Hello everyone, sobke welcome kuri ase. Aji la video apni khan laga opor te bhal khobor loi kena ahi ase. Moi la mobile etu Redmi 11 Note Pro thakishe. Etu pra he bisi bhal kam kuri ase. Etu pra he charity banaishe. Etu pra he bhal news apni khan la opor te updates kuri ase. Aro ki activities ase etu laga 11 Note Pro pra he kam kuri kena jai ase. Hoile bi etu tu olop purana hoishe, camera bi olop quality bia hoi jaishe. Aro etu opor te tai nijo on off kuri na continue hoi kena tai etu tu restore mari jaishe. Restore mari dia kinaka kinaka lobola na pari kena bisi quality aro etu sob tu bia, function bia hoi ja karne moi ekta Samsung A56 ekta loishe. Etu A56 pra he etu camera aji first shuru hoi ase. Apni khan laga comments kuri dibi etu laga video aro etu la camera quality kina ase, sapha ase na kina ase koina apni khan etu comments kuri dibi. Etu notun channel, notun mobile loishe koile bi tai nijo etu mobile tu restore mari ja karne etu la function sob jai jaishe, number bi jaishe, aro Google account bi harai jaishe, YouTube account bi harai jaishe. Bisi mon dukh hoi kena sati khan sob jaga te thaka aro YouTuber khan ke tai khan ke request kurishe banai dibi koina. Tai khan bi OTP karne bisi dukh pai ase. Kile koile moi over try kura karne tate OTP tu ulta pulta hoi jaishe. Etu karne over try hua karne tu napara hua ekta thakishe. By the grace of God, moi Yahoo apps ekta loishe. Yahoo ekta loa tate he moi Google account tu banai loishe. Banai kena he etia start kuri ase. Aji pra shuru hoi kena kiman bhal khobor thakibo apni khan ke updates dikhai dia ase, dikhai dibo. Aro specially October 23rd to 26 majo te Konyak Baptist Bumeinok Pangchim Youth Convention thakibo KBCM te. Etu laga bhal etu updates kuribole moi ready kuri ase. Etu karne apni khan etu notun channel pa khan nohoile bi kunuba aji sai kena paise koile please subscribe kuri dibi aro like share kuribi koina bi janai di ase. To aji jungle te ja moi net bi olop bhal thakishe etu time te moi Yahoo apps ekta install kuri kena tate Google account banabole para etu shuru hoi kena etu jungle te he apni khan ke updates dibo karne moi etia shuru hoi ase. Bhal video ani thakibo, log pai thakibi. See you next video. Bye bye.